Selamat lemai semua. Ngau salam serakup begulai baru ngau aku Mara Suji kena ke berita dalam negeri 4 Januari. Upis Menteri Pengetan Menua dekat terus rangseng hati dalam ngatur pengawal ngetan ke pengelikut bak Medan Timur ti nyengkaum Sabah ngau Sarawak ni teka konteks kertas putih pengawal pengetan pengelikun KPP. Sapir Menteri Pengetan Menua Liu Ching Tong madah ke Raban Hari Semenanjung ti bergawak bak Sabah ngau Sarawak ianya sebengkah hari strategi atau ke cara upis menterinya enggau perintah bagi ngenegap ke pengawal ngetan ke pengelikun bak Medan Timur. Ya mangsa kejakunya bak pengerami ngirup lemai bak Batalion Ketiga Regimen Ranger Diraja 3 RRD Kem Oya Sibu kemari. Upis Menteri Pengetan Menua Cakah Hati dekat nyeliti rumah ruang bilik Kaban Sedadu RKAT Seruran Likun Endur di Diau dikena nyamin pengelantang kaban enggau ruang bilik sida. Sapek Menteri Pengetan Menua Liu Ching Tong madah ke upis ia dekat meri ungkup penyampau 150 juta ringgit bagi ngangkat ke pemanah RKAT ungkup tahun 2020. Kok ia penyampaunya lebih besar dari tahun ti udah ia nyak penyampau 50 juta ringgit. Nambahkannya ia madah ke perkara tu Siti Ari Plaza Baru, Upis Menteri Pengetan Menua kelimpah ti dekat ngemansang ke tau ke ngagak baru RKAT. Musim embab tau ke hujan ninting tahun seruran ngasuh hati orang ti berikat ndak nyamai. Menteri Perengkah Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin minta projek benteng pemecah ombak bak Pantai Batu 1 Kuala Baram Miri digagak enggau nakak penglekas. Kuya projeknya patut udah tembu bak tahun yin kemari. Projek benteng pemecah ombak ti ngembuan pemanjai 200 meter berega 25 juta ringgit udah dikemenda bak baruh perintah besar enggau patut tembu enggau jampat. Jadi, ni ajak tadi hari aku Mara Suji terus ke pengerindu kita mendak berita hari kami ba TV Sarawak. Terima kasih.